Kabayatan na, ituloy iti PNP report San Nicolas Municipal Police Station apo. Napadayaman kapo iti quick response iti 911 mga idol. Wow! Talaga naman. Punta tayo sa PNP San Nicolas. IFM News. IFM News. IFM News. Maragsakan ni Police Captain Sigman Benigno iti PNP San Nicolas anang ipakaamo ang nakaawat na ti pamadayaw manipod ti Ilocos Norte Police Provincial Office para iti 911 kan 5 minutes response da kuna ti hepe asa andaan ni namnama ang makaawat na ti Certificate of Commendation babayan iti panagtrabaho dalaeng ang nakatiliwan iti maysa a wanted person imbatad na adak kala pakadayawan daytoy ken kapo iti daytoy ket ubrayan da nasaya ti trabaho da. Like dito nga gundaway na po ta agagyaman kami ta no ada problema da informasyon da nang nangruna dito illegal drugs ket ada dalat ta ma-receive mi nga tawag. So meaning napintas tay collaboration tayo iti community ken community between ti police tapno kasta nananlayas ti panagserbi tayo apo. Impanam na mati hepe kadagiti residente iti sakupenta lugar nga agtultuloy iti panagrespondeda iti nasud iti 5 minutes. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.